Ethon ni ta'r gol I ddim lawr, a oedd tua 10 funud I fynd, a wedi sy'n boys. So ni'n rhoi lan nawr, rhaid ni gael at least un gol o flan cynulleidfa. A, wel, rest was history. Be o'n mynd trwy pen ti pan ysdi hitio'r gol ola na, jyst gweld hwnna fi fewn? Wel, o'n i'n meddwl, oedd y bil eitha uchel yr awyr. O'n i'n mynd I dod lawr o'r bil yn y bocs. So gweld os i'n llenni rhywbeth wneud. Take him on. Ond o'n i'n meddwl, gotta go for it. Oedd e bach, dos fi ddim wedi, o'n i'n meddwl, I'm going for it. O wedyn, cerd y goch am ddathlu, oedd o werth o? Cant werth it. So o'n byth wedi digwydd to. Be o'n mynd trwy meddwl ti wedyn efo'r shootout, cos am o goddech chi wedi methu yn y gêm hefyd, e? Wel, ie, o'n i'n meddwl, ges I gadw'n goch, o'n i'n meddwl, byddai'n mynd I syth I penalties, ond nath nhw'n newid extra times, o'n i'n meddwl, fi wedi gadael y tîm mewn bach o trwbl fy ond ie, penalties, o'n i'n ystod tu ôl y gol, a nerves, oedd calon fi'n skip o beat pob tro, a just relief yn diwedd. Be nath chi ddathlu wedyn? Fi syth mas, just sesh, fi ddim cofio lot. Pobl yn prynu peint, mae pawb yn siŵr llawer iddi yn Wel, bach o hanes i'r Geltaidd. Ie, Diwrnod yna. Mae cwpan lan nawr tu ôl y bar yn llew, so just hapus go lew.